Cafodd ymwelwyr ar Senedd gynnig blas ar Gymru ar ddydd Gŵyl Dewi. Estynodd Rosemary Butler AC, llywydd y cynulliau cenedlaethol, groeso i rai o gynhyrchwyr bwyd mwyaf blaengar Cymru i'r Senedd. Manteisiodd y gynhyrchwyr ar y cyfle i arddangos rhai o sgiliau a'r cynnyrch sy'n caniatáu i fwyd o Gymru wneud ei farc ym mhob cwr o'r byd. Roedd y digwyddiad yn gyfle i ddangos mai ffermio a chynhyrchu bwyd yw rhai o ddiwydiannau mwyaf Cymru o hyd. I'm very pleased to welcome you all here today. You will also see an information stand by Wales The True Taste, and this is a brand which promotes the very best food and drink that Wales has to offer. It aims to raise awareness of Welsh food and drink among consumers and to increase the consumption of Welsh food by the hospitality industry and the public sector. Dim bwyd yn unig oedd yn cael ei arddangos yn y Senedd ar ddydd Gŵyl Dewi. Roedd côr meibion Cul y Coed yn y dathliadau hefyd i ychwanegu elfen arall o brif gynnyrch Cymru, sef cân neu ddwy. Cynulliad Cenedlaethol Cymru yw'r corff sy'n cael ei ethol yn ddemocrataidd i gynrychioli buddiannau Cymru a'i phobl, i ddeddfu ar gyfer Cymru ac i ddwyn Llywodraeth Cymru i gyfrif. I gael rhagor o wybodaeth ac i ganfod pwy sydd yn eich cynrychioli, ewch i cynulliadcymru.org neu gallwch chi'n dilyn ar Facebook a Twitter.